Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul uqdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Amma ba'd. Sayğılı ve muhterem dindaşlarım, ürmetli musulmanlar! Bizler bugün vaazımızda tek bizim halqımıznı alâqadar etken bir şeyni degil de, bütün insanlıqnı ve çoqusı musulmanlarnı alâqadar etken bir mevzunı sizlernen paylaşacaqmız, inşallah. Nedir bu? Bizim hayatımıznıñ bir parçası olğan ve olması kerek olğan bir şey, oqumaq. Kitap oqumaqnıñ emiyeti aqqında söz yürsetecekmiz sizlernen. Bizler insanmız. Alla Teala bizlerge aqıl bergendir, fikir bergendir, feraset bergendir. Bu Allahnıñ bergen bizge bahşışlarıdır bunlar. Allahnıñ bergen bahşışlarını bizler qullanmaq kerekmiz, yerinde qullanmaq kerekmiz ve vaqtında qullanmaq kerekmiz, dep aytamız. Muhterem musulmanlar, oqumaq, arapçada qara'a fiili bar, glagolı bar, qara'a, oqumaq. İşte bizim muqaddes kitabımıznıñ adı onıñ içün Quran dep adlandırılğandır. Quran demek, oqulğan bir kitap demektir. Bizler musulmanmız ve bu bizge yollanılğan Allah tarafından Peyğamberimizniñ vasıtasınen, aracılığınen yollanılğan kitapnı ne qadar oquymız? Bu bir. Çeşit türlü kitaplarnı bizler ne qadar oquymız? Farqlı saalarda bizim dünya baqışımıznı Bizim kenişletken, ufqumıznı yayğan ve kenişletken başqa nasıl kitaplar bizler oquymız? Bizler oquğan bir toplummız, yoqsa oqumağan bir toplummız? İşte, Alla birinci ayetinde Peyğamberimizge yollağan birinci ayette namaz qıl demey, oraza tut demey. Zekât ver demi, acılıqqa bar demi, Alla Teala dey ki, oqu, İqra, İqra. İşte, qara'a, oqumaq, İqra, emir kipi, emir ete, İqra, dey Alla, oqu. Ögren, dünyanı oqu, ilim oqu, ilim tasilini al, bu dünyanıñ qaç Kapka olğanını ögren. Bu dünya fani olğanını ögren. Yarın o bir kün Allahqa qaytarılacağını ögren. İnsanlarnen beraber nasıl bir munasebette olmaq kerek olğanını ögren. İlim ögren, ögren, dep buyura Allah, işte o İqra emrinde. Meselâ, qara'a, işte, sözü Quranda başqa yerde de keçe. Meselâ, Peyğamber Efendimizge, sallallahu aleyhi ve sellemge, ayetler engende, Peyğamberimiz onı unutmamaq içün tilini areket ettire edi. Artından o, işte, ayetlerni tekrarlayıp-tekrarlayıp tilini areket ettire eken. Alla Teala Quranda bunı bizge bildire, Lâ tuharrik bihi lisânike lita'cele bih. Onı ezberlemek içün tilni areket ettirme, sen qasevet etme, dey Alla peyğamberge. Şu manada. İnne aleynâ cem'ahu ve Qur'âneh, Onıñ toplanılması ve oqunması bizge aittir, dey Alla. Bizge mahsustır. Biz onı topladıq ve onıñ toplanması ve saña oqunması bizge mahsustır, dey Alla. Sen qasevet etme, dey peyğamberge. Tilni areket ettirip oturma. Unutırım dep. Fe-izâ qara'nâhu fettabi' Qur'âneh. Ve biz onı saña oquğanımızda, sen de onı, ondan soñ oña tabi ol, onı oqu. Yani qara'a fiilini men bu yerde, yani oqumaq fiilini qaydan kelgenini, yani kerçekten işte Quran sözü qara'a fiilinden kele, oqunğan bir kitap, oqunması kerek olğan bir kitap olğanını bizlerge işte farqlı ayetler Quran-ı Kerimden bunı tasdıqlay ve bizlerge añlata. Bizler, işte, İslâmiyetniñ kelişi Peyğamberimizniñ, sallallahu aleyhi ve sellemin, kelişinen başlay ve musulmanlar, insanlar on altıncı yüzyılda neler ola? Musulmanlar nasıl bir zayıflıqqa oğraylar? Neler ola? Evel-ezelden bütün saltanat, bütün küç, varlıq musulmanların elinde edi. Musulmanların elinde edi. Bütün din adamları, bilim adamları, filosoflar, bütün musulmanlar edi. Yañı icatlar, ortağa çıqarğan yañı şeyler musulmanlardan çıqa edi. Kitap yazğan musulmanlar edi. Başqaları musulmanlarıñ yazğan eserlerini oquy ediler bir zamanda. Amma on altıncı yüzyılda, on altıncı asırda neler oldı? İşte, Ğarp dünyasında, yani Batı dünyasında deñişmeler, areketlenmeler başladı, reformalar başladı ve o zamandan başlap musulmanlarnıñ eserlerini, Musulman din adamlarınıñ ve musulman fikir adamlarınıñ eserlerini alıp tercüme ettiler, tercüme ettiler. Yavaştan musulman ükümetlerine, musulman topraqlarına birer-ekişer adam yollap, musulmanların arasında bulunıp, olarıñ yazğan eserlerini yazdılar ve ondan soñ onı tercüme ettiler, onı oqudılar. 50-yüz yıl keçti, ne oldı? İşte o evelden musulmanlarnıñ yazğan, musulman fikir adamlarınıñ yazğan eserlerini öz eserleri, eserleri kibi ortağa çıqarıp qoydılar. Özüniñ adını yazıp, bu menim eserimdir, bu menim fikirimdir dep insanlarğa yuttırdılar işte bu şekilde. İşte o, o aralarda, o sıralarda elbette ki, İslâm dini, bağışlarsıñız, İslâm ükümeti, işte bu küç, quvet zayıflamağa başlağan edi ta o sıralarda. İşte bu sıralarda insanlar o fırsatlardan faydalandılar. Aldılar, bizim yazğan kitaplarımıznı oqudılar, icat ettiler, yañı şeyler çıqardılar ortağa, bizler ise künümizde qala qaldıq mına böyle acınıqlı bir vaziyette, degil bizim islâm alimleriniñ kitaplarını oqumaq, başqa fikir adamlarınıñ kitaplarını oqumaqtan vazgeçtik bizler bugün. Kitap oqumaymız. Kitap oqumaq, kitap oqumaq, insannıñ, kene de aytam, ufqunı kenişletir. İnsan bilmegenini bilmege başlar, ögrenir. İssetmegeni, duymadığı şeyni issetmege başlar. Onıñ dünya bağışı deñişir. İcat eter, fikir üretir. Yañı fikirler peyda eter, ortağa qoyar. Bu şekilde insanlıq, insanlıq inkişaf eter. İşte, bizler öz tarihımıznı yahşı etip bilmek kerekmiz. Meselâ, bizim ögte kelgen filosoflarnıñ adları İbn Sina, Adam tıbbiy saada o qadar büyük eserler yazğandır ki, Şifası, meselâ, İbn Sinanıñ Şifası, Şifa kitabı, yani ale daa bugün universitetlerde oqutılğan bir kitap ve bir eserlerdir bunlar. Farabi, Farabi degen filosofımız bar, İslâm adına aytam, İslâm, musulman bir filosof. Fahreddin Razi, bular İslâm filosoflarıdır. İbn Haldun, İbn Haldun, bizim epimiz bilgenimizin, bilgenimiz bir adam, işte bir filosof Ömer Hayyam. Ömer Hayyam, bular öyle bir küçlü, öyle bir fikirler berdiler ki, yani yazığa töktüler ki, soñ derece ale daa bugüngecek. Olar biline qaldı eser olaraq. Amma işte çoqusını, aytqanım kibi, on altıncı yüzyılda, on altıncı asırda bizden qırsızladı Ğarp dünyası. Bizden qırsızladı, bizge öz eseri kibi bizge onı berdi, biz de onı yuttıq. İşte, bizler, musulmanlar olaraq, bugünki vaziyetimizni bir baqayıq. İcat qaydan kele? Qullanğanımız soñ model maşnalar qaydan kele? Kim icat ete olarnı? Ğarp dünyası icat ete. Qullanğanımız soñki model telefonlarımıznı kim icat ete? Ğarp dünyası icat ete. Ortağa qoya, biz de olarnı qullanamız. Neçün? Çünki olar, işte, o fırsatnı coymadılar, o fırsattan faydalandılar, kitaplarnı oqudılar, o ilimni aldılar, fikir edindiler, fikir ürettiler, icat ettiler ve bugüngece kelip çıqtılar. İşte, medeniyetin merkezi Batı dünyası, Ğarp dünyası dep sayıla. Medeniyetni olar bizge yuttura bugün. Medeniyetniñ medeniyeti işte, qayda medeniyet bar, er kes Yevropa dey. Er ne qadar eksikleri çoqsa, elbette ki, ahlâqiy taraftan onı biz aytmaymız. İcad etme, yani başını çalıştırıp, fikir üretip, yañı şeyler ortağa qoyma manasında Olar yapalar, bizler olarnıñ yapqanlarını qullanamız. Aslında, bizden qırsızlanğan şeyler onlar. Biz bilmeymiz, biz oqumaymız, biz artta qalamız onıñ içün. İşte, musulman devletlerine bir baqayıq bugün, bir köz taşlayıq. Bir musulman devleti bugün ne icat ete? İnsanlıqqa verip, yahşı ki, Alla Taalâ musulmanlarnıñ yaşağan yerlerine, toprağına resursı verdi de, doğal zenginliklerini verdi de, gaznı verdi, petrol, neftni berdi, başqa madenlerni berdi de, olarnı satıp-satıp ondan aqçı qazana. O yarın bitse ne olacaq? Yarın bitkeninen ne olacaq? İşte, bu şeyler bizi tüşündirgen ve tüşündirmesi kerek olğan şeylerdir bunlar. Biz bir millet olıp, bizim tarihımız da küçlü, bizim tarihımız da teren. Çoq şey yaşadı bu halq. Öz tarihımıznı bir ögreneyik. Kimin ne olğanını, evelden bizim Zıncırlı medrese kibi bir medresemiz bar edi, oquv yurtu. Bu yurtta, yani Mekkede qadılıq yapqan alimler yetiştirile edi. Til, arapça tili üstünde grammatika ilmini yazğan ve inkişaf ettirgen alimlerimiz bar edi, arapça, arapça, tatarca degil, arapça tiliniñ grammatikası. Muhammed el-Kefeviy, Kefeli bu adam, Kefede, Feodosiya, Feodosiyada yaşağan bir adam, alim. Dünyağa yol kösterecek alimlerimiz bar edi. İşte, bir vaqıtte bar edi. Şimdi, afsus ki, bu insanlarımız azaldı, çoqusı yaşından dolayı, mına, keçkende Riza ağa Fazıl kibi bir insanımız tili içün, medeniyeti içün, dini içün Yazğan kitaplarından biz faydalanamız, amma olar da endi bizim aramızdan keteler, yoq olalar. İşte bu ilimlerni, bu davanı bizler omuzlamaq kerekmiz. Üstümizge alıp devam ettirmek kerekmiz. Bu nasıl olur? Kitap oqumaqnen olur. Elbette ki, vaqıt az. Epimiz çalışamız. O dünyalıq şeyler, elbette, bizlerni öyle bir sarıp ala ki, Sarıp ala ki, bizler vaqıt tapalmaymız. Amma ne olursa olsun vaqıt tapmaq kerekmiz. Evvelâ öz nefsime aytam. Evvelâ özüme aytam ve ondan soñra sizlernen paylaşam. Keliñiz, kitap oquğan, medeniyetli, aqıllı, ferasetli bir toplum olayıq. Yoqsa, kitap oqumağan toplumnıñ vaziyeti qıyın olur. Vaziyeti qıyın olur. Baqın, arap devletlerine bir baqın. Onda olğan demonstratsiyalar, onda olğan devrimler nasıl ola? Azçıq insannı böyle aldatacaq, soqaqqa çıqaracaq bir şey aytalar seniñ ögüne, elbette, ep, episi çıqalar. Bağırıp çağırmaqnen ola bu. Keçe. Suvuqqanlılıq yoq. Aqıl çalıştırmaq, feraset çalıştırmaq yoq. Neçün? Kitap oqumağan bir millet olğanları içün. Bizler de bugün boysunmacaqmız, yoq böyle olmaycaq, bizler soqaqlarğa çıqıp qan aqıtacaqmız, e, ondan soñ yoq olıp kitecekmiz bizler, hepimiz. İşte, kitap oqumaq, tarihnı ve tek öz özümizniñ tarihımıznı degil, farqlı milletlerniñ tarihını de oqumaq kerektir. Bu şeyler nasıl ola, bu küngecik nasıl olıp keldi? Bularnı azçıq aqıl süzgecimizden keçirmek kerekmiz. Nasıl kitaplar oqunmalı, dep sorasaq, elbette ki, birinci, birinci Allahu Taalânıñ bizge yollağan kitabını oqumaq mecburmız. Quran-ı Kerim, bütün ilimlerniñ ilmini içinde barındırğan bir kitaptır. Bizge farqlı fikirler ürettirgen, farqlı ilimler bizge sunğan ve bilgi olaraq sunğan bir kitap Quran-ı Kerimdir. Allah'ın kitabıdır, Allah tarafından öz qullarına yollanılğan bir kitaptır. Onıñ içinde himiyası da bar, matematikası da bar, fizikası da bar, himiyası bar, her şey bar. Var. Onı oquğan insan her şeyni andan yol alır, o er şeyni tapar. Ekinciden, elbette ki, bizim inkişafımıznı saqlağan ve bütün musulman ümmetiniñ, bütün insanlıqnıñ kelecegini sağlağan İnkişafını sağlağan kitaplar oqumaq kerekmiz, faydalı kitaplar. Çünki er şey, er kes bugün bir şeyler yazar, bir şeyler çizer. Bizler fayda ketirecek şeylerni oqup, oña köre inkişaf eteyik. Ve Peyğamberimizniñ de dua etkeninde, dua etkeninde, Allahümme inni eûzü bike minel ilmi lâ yenfa. Degen sözlerinen bizler Allahqa dua eteyik, Allahım, maña fayda ketirmegen ilimden Saña sığınam, dep oquy edi dua Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem. Bizge fayda sağlamaycaq, ketirmeycek bir ilimni bizler qabul etmeymiz ve onnen oğraşmaymız. Tek fayda ketirgen Allahu Taalânıñ, işte, bizge doğru yol dep kösterdigi şeylerni alıp, qullanıp, kelecegimizni saqlap qorçalayıq, inşallah. Alla Taalâ cümlemizni bol-bol kitap oquğan, bu ilimlernen Halqqa, insanlıqqa fayda ketirgen. Çünki nice-nice filosoflar, nice-nice bilim adamları bardır, professorlar bardır, hiç faydası yoqtır. Hiç fayda yoq. Ne öz halqına, ne öz qorantasına, ne halqına, ne bütün insanlıqqa. Oña Peyğamberimiz ne dey? İşte, kitaplarnen yüklü olğan bir merkep, eşekke oşamañız, dey. Onıñ içün, alğan bilgilerimizni, oquğanlarımıznı amelimizge keçirsek, o zaman bunıñ bir faydası olur. Alla Taalâ cümlemizge yardım etsin, aqıl-feraset versin, inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.